Ajmo Niklic. Šup, piški spravo. Ajde neki slik sada, nek se ne... Nek se nareda, Dimče, nek se nareda. Daj poništi gol, kaj daj. Gdje? Kola? Vezina natrag. Aj na mesto. Ej, aj. Aj, brzo. Ne sumreću, brzo. Aj, dobre. Brzo. Dobre. Možete se zberi. Pušti se dole prvi, pušti se ponizu. Včera prijema već. David napred pravo. I malo i na dolgo. Evo David! Skoka me! Bravo David, do kraj David! Ajmo David! Pas! Bravo David! Druga, Stojan! Bravo! Bravo Davidče! Odlično! Raspored! Stojan ne okej mene, Stojan prema mene, ne odi tam toliko. Prema natrag. Antonio, mi trebaš! Stojan, ne toliko! Ajmo David, do kraj David! Stojan, sad si tam, Stojan! Така! David, vrti se! Ti Stojan! Daj na tuči! Daj, Antonio! Antonio, bre! Ej, Marko! Antonio pomesti! Antonio broj 10! Ljubče, evo, izlezi slobodno! Така Stojan, sam! Mirno Stojan, desno prvo, desno! Marko, pa ti uve desetki si slobodno, što sad plaći? Така, tuči! Ne vodi toliko! Така, da ne priskuj! Antonio, pomesti me, ajde! Ajde, znam koliko taj. Gdje David ti na gola! Сега! Amo Stojan! Amo Stojan! Trgi, Dine, trgi! Bravo! Puti! David, unatri si pravi, želi go sudita, David! Stiги, Georgi! Stoj tu, Plevina natrag. Plevina, Amo Lukas! sad raširi! Ti Blažo! Ej, Stojan gor! Pas! Druga! Pas! Ajde! Dine, pazi na offshoot. Stojan! Amo bre! Lukas, presemi! Georgi, ti si tamo! Bravo, така Любче, така! Браво, Georgi, до край! Ajde, Antonio! Evo da ga linijata, bati! Evo da linijata! Blažo, pušti u mesto! Već, Stefan! Neki ti kuć! Evo na linijata! Antonio! Vaj na Damjan trebalo po pola štima, Antonio! Posljednji Stojan. Aj zdeš, da pošti! Mato, tu igraš, Mato! Stojan pred njegu. Така, браво, Давид! Браво! Amo, Давид! Така, Давид, до край! Неко отложи! Не назад само! Дай! Не си, топка гледай! Дай, Стоян! Топка гледай! Давид! Ей! Давид, бе! Разпоред, Любче! Янев! Лукас! Врати се, Енке, топка, айде!
Антонио, врати се! Абе, Ден! Ден! Не по-ора повече! Види! Топка, гледай! До край! До край! До край! До край! Топка, гледай! Не се влечи, Блажо! Браво, Антонио! Георги! Разшири! Остай на негово място! Браво, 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 браво! Георги, ти си там! Георги! Стефан, ела тук са. Топка, гледай, бе, чучка! Сега! Сега! Стефан, бе! Снимай! Ела на тук, бе, Стефан! Стефан! Стефан, бе! Зуно, бе! Топка, гледай! Дамяне, ми слези по-напред! Амо, Георги! Пусти я доле! Не бързай, отвори Любче! Качи горе, Стоян сам, Стоян, качи нагоре, Стоян, качи горе. Янев, не бързай, Антони имаш, айде! Друга! Айде, бе. Излевай, излевай горе, излези горе. Внимай, баки. Дамян, айде, бе, Дамян! Така! Антонио, айде, така, добре, Стоян, айде, Стоян! Стой на него, бе! Носи го напред. Стиги, тръгните! Бути! Бути! Давай! Марко! А по линия бути. Дамян, айде, каснах, Дамян! Разпоред, Антонио! Стоян там да помогнем, кепаки! Антонио, не толкова ти! Маме да не я извадя Стоян! Ти Стоян, ти Стоян! Ти Стоян! Дай, Дамян, дай! Така! Я ги наша! Давид! Така, пас! Играй! Не върти газ! Гренда, Гренда! Внимавай, Марко не е излето! Браво, Марко! Емо, Лукас! Дай! Върти го по-бързо! Ти, там! Георги, не през време! Сам Янев! Разпоред, Стоян сега си отстрани, Стоян! Така, браво, Лукас! До край! Топка гледай! Георги, айде! Лукас, до край с него! Ти, Стоян! Зунов на линията! Ти, Стоян! Айде му бре! Георги, не се влечи толкова! Топка гледай! Излевай, Лукас! Ти на него! Стефан! Топка гледай сега! Излези! Излевай! Излевай, Марко! Сите, Марко, не само ти, бре! Си ти ги пари! Ти, Стоян! Я ти по линия, бути! Ти, Стоян! Айде, Дамян, ама не пред време! Према аут! Блажо, много ти, Блажо! Как ти го даваш топ? Ама не е шпиц, не сдал. Никой не го казал това правилно. Види, Марко, лед! Не лутай! Георги, айде, бе! Взема Дамян! Топка гледай, Лукас! Янев, айде, бе, Янев! Дай, Лукас, си летай! Ти, Блаж, до край, Блаж, до край! Дамян, ти си летай! Не лутай, двоица, не! Ти, Дамян! Рички Тери! Така, топка гледай, Лукас, до край! Дай! Ама, Давид! Излевай! Марко! Любче, айде, бре! Любче! Стоян. Така, браво, Георги! Ама, бре! Така, до край! Айде, Стоян! До него, на него! Стефан, топка, не чека така, бе, Стефан. Как ти го даваш там, бе, Стефан? А по леките ке отепиш. Антонио, излети си по-назад.
Na njemu. Davi, teri to. Pazi opću se, Davi. Aba gledaj od sudita, nema gledaj. Antonio! Malo Lukas! Uče! Malo! Luka! Maja, Blažo! Bravo, Antonio! Lukas, ajde da se trežuje na top, kaj! Kastan, tukaj! Daj naš! Daj bre! Daj! Antonio, ostri! Georgi! Ама не ми касни, слези на време! Май, Блажо! Дамян, пуща по нас. Стой. Блажо, бе! Филински! Помести! Абе, излези напред, га прими! Помести на тая остров там. Нема дриблена! Топка гледай! Абе, топка гледай! Ам, Дамян! Топка гледай! Браво, Антонио, до край! Ам, Лукас! Ти, Стоян! Абе, Георги! Абе, Георги! Стоянов! Абе, цяло време десно ти бега! Затова не оправя в нас, трябва да ти влева! Чоче! Разбуди се! Играй, я игра! Стига втора! Топка, гледай! Слева на блок! Внимавай втора, Дамян! Разшири се полека, айде, Антонио, пусти се, качи горе, Стоян! Любче, бе, отвори, Любче, що се плаш, дига? Сам! Сам си! Дамян, отвори! Па отвори, леđi има! Апто, излези ми се кой играч! Пас! Ма не гледай! Напред гледай! Стигни дире! Наша судия! Наша беше! Стоян! Плаша, айде смир! Кој е да? Добро до там. Кој так гоне? Колко иде? Мамо, Марко! Мамо, Янев! Айде, вземи, айде! Сам си, мирно! Прва! Айде, бе, не се плачи! Стигни са! Стигни, бре! Ча! Дай ги беги! Дай! Чака, Лука! Пути! Попка, гледай! Отвори, Любче! Антонио, пусти се да преземи отговорност! Играй! Янев, пусти се, игра! Така! Пас! Пари оттamo! Внимавай, Блажо! Носи! Блажо, внимавай тук! Пас! Директ! Натай, помощ му трябва! Му трябва помощ! Дай! Ти стой на глава! Георги, Кастан! Така, Лукас, така! Наймо, Стоян, хубаво! Лукас, ама не се плаши! Браво, Стоян! Георги, ти! Браво, чечка! Пас! Не се плаши! Сам! Пас! До край! До край!
Daj, Đorđi, daj! David, daj! Za Maja! Ajde, bre! Mato, ajde, Mato, daleko si! Plašo! Dojdi tuka, Mato! Je na sam se. Ale, Plašo! Daj vas djeta, slezi. Marko, David, Marko, ajde ba Marko. Begi sad neki sve, begi nam sad četak pas. Može Marko, daj se vrneš malo nazad. Prostoro. Može Marko. Ajmo David! Ajmo David! Dogledaj, stani ti! Evo, Damjan. Ajde, Temija, ajde, popugljaj! Kraj! Javlja! Ajde, ostaje tamo! Slezi malo spola! Така, браво, Георги, до край! Тук го гледай! Снимай! Тук сти! Дай! Леча! Стига, Антонио, стигай! До край, Любче! Стига на пенал! Дамян! Стигни! Браво, Мирно! Имаш Антонио, айде, не се плаши, айде! Дай му я! Антонио, айде! Абе, слези тука, кой чувате отзад? Янев, носи! Дай! Остани тук, остани стране! Абе, ама пусти се! Важи от спината ми се! Средина Стоян! Према средина Стоян, тука! Пусти Антонио! Така стана ти Стоян тук! Не на голман! Стефан, плеве на натре! Така, ти тук! Наша! Край! Лукас, не излез! Стой! Ами свърли ги напред, бе! Леча! Марков! Внимавай, Любче, излез! Давид, паси се! Браво, Марко! Излези! Стигай! Стефан! Стигай, Антонио! На блок! Яна, файде, бе! А Блажо! Не летай, само гледай го играчу за теб! Това не е удиране, това са утарата. Ти, Давид. Антонио, пуши се! Качи горе, Дамино! Дамян, качи още горе! Лукас, качи още горе! Пуши се, Янев! Пуши се, Лукас! Така, сам! Андрей! Пас! Андрей, бе! Напред! Антонио имаш! Леча! Бутай пас! Опа! Бутай! Ама, може! Сам си, не бърз! Браво! Отлично! Дай, Антонио, пас! Ама, Георги! Дай, Джочка, дай! Тука, до земля! Аймо! Вземай! Отгледай! Яне! Стефан, На место! изкачи се Антонио! по-горе. Дамян! Сунове! Давид! Любче! Браво, Любче! Стефан! Белински, излези! Браво, Антонио! Не се плаши, Георги! Дай, Давид! Оли, май, шири село, стоя! Антонио, остри ми трябва! Отвори, Давид! Елабай, келки ме! Игре, Марко!
goni go! Ама гони го, бе! Че, отвори! Яне, по-отвори, бе! Той не остави тук! Че, прямо играч! Яне, отворим Антонио, решение, Георги! Вземи я да играш, бе! Браво! Браво, Лукас! Браво, Али! Дай! Браво! Браво, Давид! David, todo mundo se toca, David! Vamos! Не се крий, бе! Добре! Излези, айде! Плачу, бре! Браво, Любче! Абе, Йован, абе всеко топка, се на него. Абе, играй, имаш принцип, играй дълга топка. Саме, види бе, приема. Марко не се сърта. Антонио, ти го преземаш. Георги не пред време. Георги не пред. Яне! Така. Браво, Яне, пас. Сенда, хайде бе, Сенда. Ела бе тук. Ела тук на линия. Внимавай, Пашо. Сенда, сега застани, бе. Кечи не на корно, не води. Антонио, стигай. Разпоред. Че, разпоред. Стефан, застани се. Айде, Стефан. Внимавай, Дамян, викни си още един. Викни му на Антонио. Там, Антонио. Да не помине. Дай, излези бе, Лукас. Не напущай место, Антонио. Там е поболи. Шири се. Отине. Антонио. Ама не лутай. Ости там. Играм, айде. Пусти Антонио, качи горе, Дамян и Лукас. Така, Антонио, ни трябваш. Мато нема, штикуй, Мато. Лукас, просторо. Сам си. Давид. Пак. Антонио е по-бързо. Браво, Георги, до край. Ей, стоя. Габриел, Марко, гледай. ези да примаш. Мамо, Стоян, не, Блажо ти сега. Сега, дай Блажо, до край. Така, Марко, така. Блажо, айде бре. Яга наши. Леджа. Лева. Не смееш там да скречеш, бегай стойно просто. Друга. Ей, Гленда. Стефан, бе. И Янев. Браво, Янев, пас. Браво, Георги. Антонио, не трябваш, Антонио. Не бръзай. Сте се, Стоян. Напред. Мамо, те взема, Антонио. Дай. Мамо, ей, Стоян. Не трябва тук на линията, бе. Така, Стоян ти, дай. Мамо. Лукус. На линията. Браво, Марко. Браво, Стоян. Добре, взимаш тай. Не се плаши. Стоян, не се плаши, брадете. Марко, топ. Дай. Близко до него. Яне наша. Така, Стоян горе, Стоян. Дай. Антонио, айде бре. Така, Георги, касташ. Сега. Айде, Давид, тук гледай. Давид, бе. Ей, да пиеш. Люче, браво, сам. Топка, гледай, да вземе. Люче, не напущай место ти. Излези Лукас. Внимавай, Блажо. Топка, гледай. Браво, Лукас. Носи.
Bravo David! Bravo Čoče, druga! Kači gore! Matove! Marko, otvori ti igre, Jane! Amo otvori ti igre me, Antonija, ajmo svrce! Luka Stefani! Sam! Molim! Pas! Grenda još malo, Grenda! Na mjestu Ljubček! Igre do noga, Janef! Ljubče, raširi, Ljubče! Igraj! Pusti Antonija, ajde! Pas! Така! Яго Антонио не брз! Пази! Пас! Гърги! Антонио! Дай! Айде! Neki nauči ti špicu. Dine, pas u špicu. Mamaj! Sitar, ovo je vuče na špicu. Gabriel, Antonio! Ažo! Osutaj na Markove! Navijate go, tere go. Marko! Bravo, igre do novog, Marko otvori. Така, Антонио, не трябваш по-назад, Антонио. И с голман, ако трябва играй, шо? Играй! Янев! Сам, носи! Давид, стигни! Ей, Лукас, горе нападни просто! Лукас! Абе, Стефан. Стефан! Не скачи век горе. Георги, не бръзай, Георги, излези горе, излези горе! Беги на линията горе. Антонио, горе, отвори! Издай ник на мен! Стой! Ти! Антонио! Така, Лукас, играчу, гледай! Любче! Мирно, Любче, прими, айде, не се плаши! Дамян на место! Браво, Янев! Пас! Браво, Янев! Отвори му, Любче! Антонио, по тебе, бе! Стоян, бегай! Пас! Антонио, 4 контакти, повече от направиш ти, Злат. Дине! Антонио, пусти се, Антонио! Пусти се да играме! Пас! Така, играй! Янев, пусти се! Попълни Марко с тести! Браво, дай, Георги, аймо! Втора наш! Диско до него! Янев! Наш! Аймо, Давид! Внимавай! Беги по-настрана, бе, гледай! Не се влечи, бе! Леджа! Ама леджа ти викам, стопати! Удря веки, айде! Леджа! Ходи му търси спринта! Скокай! Скокай, Дамян! Топка му гледай! Ти, Блажо! Браво, Стоян! Браво, Марко! Ало, по-храбро, айде, Лукас, айде, да не вземи дай, Дамян, айде! Блажо, завърти се, бе, Дамян! Антонио! Трябва да извадаме! Марко, игра!
Bravo Antonio, do kraj, bravo Lukas. Така, не брзай, яга. Ало, дай. Дай bre. Дай на гол, дай Давид, до край. Дай Стоян. Ало, първа. Завет, има играчи, трябва пред них да биш, не зад него, опции си да строи. Давид, ама не се откажи. Антонио, пред се точно да гледат. Антонио, той 10. Той 10, Лукас за тебе. Браво! Игра, Яне, файм. Антонио, излег се, Антонио. Въобще не оди тол. Антонио. Ало, Георги. Ало, Чочка. Ало, Антонио, пас, се отвори пак. Пас, първа. Пас, бре. Така, играме, отвори Янев. Браво. Любче, Леча. Браво, Любче. Браво, играме домови. Браво. Marco, Дай, Самая! Чисте! Тутай! Браво, Давид! Край! Браво! Игра, май, дай! Давид, Георги! Браво! Пас! Ойте! Че! Пашо, първа! Пашо! Браво, Дамян! Пас, отложи! Георги, айде, бре! Георги, ширина, път лабучин! Остани горе, Давид, намести се, Давид, према него! Намести устрани на Марко с играч, Любче, Антонио позади него, така, браво, Стоян! Така, Давид, типне, браво, Давид! Пак! Браво, сега! Отвори му страна! Дай, влажи, Любче, играчи за тебе! Браво, чисте, пас! Пас! Плечи, Плажо! Браво, дай! Марко, не ти! Айде, бързо! Браво, Антонио! Остани тук, Браво, Марко! Пас! И не одаш! Браво, Стоян! Давид! Опсици, Давид! Дай, замая! Марко, друга, путай! Взимаш, Лукас, не изпай! Браво, Дамян! До край, Лукас, со него! Янев, внимавай!
Янев до край! Янев, Марко, стигай! Марко, не се троши да може да стигнеш. Така, Лукас, браво! Блажо, излезе, бе, Блажо, линия, Блажо! Така, до край, Георги! Еден, така, Георги! Браво! Амо, Давид! Така, браво, Давид! Браво, дай! До край, до край! Снемай, ей, Марко! Янев! Ау! Свърни ga бе, Вонка. Стефан, не можеш на топка, там бегаш. Ти викам фърли аута първа, ти сам искаш да даваш. Георги, айде бе, айде! да се чини. Или съм мал! Георги, оди на топка, да я взема! Тесно, ай! Ало, Давид! Отворил се, крил! Така! Георги, айде бе! Така! Ало! Айде бе! Ало, пас! Ало, бре! Дай, Янев, до край! До край, Лукас! Не спадне! До край! Георги, бе! Не побине, Антонио, не спре само да побине! Така, Янев, до край! Не! Блажо, вместе, Блажо! Марко, ти, Блажо, попълня! Снимай! Дай, стоя! Попълня! Тръгни! Дай, Янев, стигай! Топка гледай, браво, Янев! Гренда, айде бе, Гренда! Айде, Илия! Внимавай на отбиена, Марко! Играм, айде, нищо не! Янев, не се залетуй сам! Гендев! Христе! Ерики! Гренда! Сам далеко се гледа от това тер. Трябва ти. Иде го повлече. Само 100. Антонио, гори. Играй. Гори, Блажо. Игри, Блажо. Носи. Браво! Па према него. Всеко игра. Па према него. Гледай му топка. Дай. Янев, стесни. Место, Блажо! Зими Стефан, бързо айде! Марко, по-назад, за тебе играчи, Марко! А не там, бе! Дай! И сега чувстваш! Ей, чувстваш, не да направи! Играй, Антонио! Играй! Дай! Гърли, остани широк!
Стефан! Абе, дъжд да му пусна! Дъжд! Там няма. Он го месте и ти слушаш на нас. Стола. Он го стола. Може, може. Пас! Пас! Пас, Сил! Ако има два наши. Два. А сбери ги ти, шо? Сбери ги ти. Твоите топки си ги сбери, изброй си сбери. Са наши топки. Шо има да е това? Не пиши си. Мени са Мато и Ричко. Стигай! Стигай сега! Стигай! Стигай сега! Стигай! Гледай! Да! Evo ko, premalo! Окей, значи видяхте. Davi Bengo! Се имаше и ладеш и при нас. Толя, връти се! Фичо! Фичо! Ало, Фичка! Кой си бе? Ей, абе играч си каш чува. Играч, Марко! За тебе играч! Ajmo! Daj gol! Bravo, Fićo! Daj David! Кой тръгни бе? Абе тръгни бе! Сега Георги! Сега! Самая, Георги! Самая! Само напред! Давица, дръжи я! Ти браво, Марко! Не сме да помине, бути! Стиги! Лутай се! Сега! Марко, не лутай! Ти, Пашо! Пол, гренда! Дівчат, ще не нямаше нищо. Потопкат се. Играй! Дави, айде! Ено! Добре, Лукас! Не се плаши! Фичо! Добре, и на голман! Не на голман, Давид! Затвори му щопа! Сега! Браво, Дамян! Фичо, на край! До край, Фичо, ти си на тай! Браво, Фичка! Ти, Фичо, на край! По-назад! Пред тройката, Мато! Така! Скопка гледаме, Антонио!
Igram, aj, daj! Marko, otvori, Marko! Ljubče, otvori otvoren, Ljubče! Otvori nam sad! Tak, ajde, dobro, Blaž, Igram, ajde! Така, до край, да не се завърте! Ано, бре, дърги, бре! Оди, Мате! До край! Топно го гледай сам! Кути! Оди, почести! Да не се завърта! Аха, бе! Габи, на тук дойде! Сине, дойде на тук! Йован, излези, Йован! Айде, Лукаш! Не назад! Дай! Антонио! Продължи! Пичо ти! Браво, Любче! Остани тука! Мато, остани, Мато! Матей, тръгни, Матей! Пичо, остани долу! Стефан! Мойчки, остани в средината. Тука, добро. По-напред, малко, по-напред. Тука. Дине, ой до него по-близко ти. Пред него, пред него. Отвори, Пашо! Браво, Антонио! Браво, Пичо! Малко! Деджа! Дай, Пичо, дай, Пичо! Излезно отгоре, Марко, Антонио, айде, играч! Пак иду играч! Давид, ти на него! Давид, до край! Давид, айде! Пичо! Пичо, не лутай! Гори, пръвно средина! Така, браблаш! Така ли наш? Ама, айде! Тръгни, Мате! Пичова! Браво! Играй! Дали си! Гренда! Така, не Стърни! Лукас, не се плаши, айде! Имаш няма гол, айде! Върти се, Антонио! Антонио, бе по-лево! Бе лево, ай там, гледаш! Това не дел! Лукас, много си напред! Габи, прими, бе, Така, Габи! ама са те! Антонио! Ау, Фичо! Добре, Фичка! Браво, Дамян! Топно го гледай! Излези горе, излези малко! Люче! Така! Добре! Слезай! Давид, бе! Давид, затвори ушков, Давид! Така! Браво! Фичо ти! Фичо ти! Така, Давид, сега! Така! Аймо! Дамян, бре! Габи, прими, Габи! Внимай, Любче! Шана! Георги! Фичо! Рички, тръгни, бе! Марко, отвори си игра! Антонио, айде, бе! Деджа! Браво! Браво, Антонио! Гренда! Айде, Мато, айде! Гренда! Вземи го После сега, айде!
Stefan, ajde nozi, raširi, raširi, Mato teri, Mato! Georgi! Bravo! Bravo, Fička! Do kraj, Fičo! Do kraj! Do kraj! Така! Яга дальше! Bre, Georgi nije napravio. Daj, sebi, igra, maj! Georgi, bej na liniji! Jago Antonio, ajde! Ajmo, davi! Jago Antonio, pasu njegov! Rički, ajde, Rički! Така, putaj! Jago Antonio naš! Zima, putimo, ajde! Antonio, izvedi, ajde! Da vidi beg gore na štoperu! Trče novce, ej! A vi pustite tako, gdje ne odluči, brać! Slažio, kaj ću ponapred? Ponapred! Marko, ponapred! Ajmo! Ajmo! Rake, gleda! Da, Fička! Da, Marko, pas! Pas! Druga, otvori Janev! Bravo, pas! Pas, Treo! Leđim! Bravo! Ne se plaši me! Ne se plaši! Ostani gore! Fića na mjesto! Damjan gore! Antonio, vrati se do Gabriel! Daj! Zatvorimo, така! Puti! Bravo, Ljubče! Ajmo! Ajde, ovaj, Georgi! Dojde tu! Така, Antonio! Така, igraj! Ajmo! Igraj! Bravo, Antonio, pas! Daj! Igra me! Така, do kraj! Bez fol! Igram, ajde! Jana, primao, ti! Bravo! Amo Jana, primja! Topka gledaj! Bravo, Fićo! Gori, Nikola! Putaj! I mali Ljubče! Stige, Blažo! Ajmo, igram, ajde! Igram, igraj! Igram, ajde! Pusti se, Antonio! Druga, ajde! Odi, Mato. Тук е ляво играч, чуби си играч. Чеки! Вили, можеш ли? Айде да видам! Антонио! Гори! Ай, Мат, айде. Лукас, качи горе! Шири, Марк! Лютера, шири! Ай, човек е много. Така! Pas! Paši ovaj Ljubče, ajde! Igri Ljubče! Ljubče, raširuj Ljubče! Jana, fela, evo ja! Čeku stadi kako odade. Sa! Bravo! Jana! Jana, ne može da ju primim, ne može da samo zgradi. Така, bravo. Ajmo, zim. Всеки играч, дасно изо играч. Давид, Гори, обърни се. Давид, обърни. Айде! Стигай! Тръгни, Никола! Никола! Носи! Никола! Тръгни! Гренда! Не се баве, Гренда! Габи! Ела да примем, Габи! Гренда! Вот! Играй! Гренда, ти ги изгледал това. Горе! Ей, фол! Димче! Кажи само. Давай не се бавяй, Пенал им даваш, корен им даваш. Паул ти го носи топката ти, лоден ти даваш, цел ще ме. Хайде, Игор. Как са сипци печели горе ким го дам? Няма се му лайф, дай. Види судит.
Качен ли си горе? На место, айде играме! Мате! Мате! Константин! Стиги, Константин! Айде, айде, айде! Ajmo! Do kraj! Topka gledaj! Topka gledaj! Така! Ама не е така, бе! Александър, бе! Друга! Не е случи на Ajmo, Георги! Оди, Чочка! Георги, Александър, оди, дай фата, айде, Георги! Фичо, не не ти! го си да го побързо! Фичо, не ме ти! Внимай, ей, Фичо! Степан, изи! Горо! Изи! Bravo Damjan! Bravo Damjan, topku mu gledaj! Bravo Antonio! Dokraj Luka! Bravo Marko! Fićo je Fićo! Абе, Рички! Абе, дай го не само на... Сливай, сливай! Fićo! Fićo do kraj! Fićo, ajmo! Bravo Lukas! Виж, мега двата играчи! Мега двата! Стига Antonio, стига Lukas! Стефан! Topku mu gledaj! Topku mu gledaj! Ама не, Рички! Ама не само назад! Bravo Ljubče! Слава Evo, David, evo! Stivi sam! Stivi! Antonio, disko, Antonio! Disko! David, možeš! Каби! Тери топ, Каби! Ti, bravo Damjan! Ajmo Fićo! Ajmo Fićo! Topka gledaj! Topka mu gledaj, ja se zaletu! Сега! Дамян! Ел на линията! На линията! На линията! Ел на линията, бе! На линията! На линията! Не може! Георги, айде! Георги, дай! Александър! Айде, бре! Патрик! Яга! Така, Давид! До край! Дамян! Не на голман! Не на голман! Bravo, Lukas! Bravo, pas! Георги, бегай фронт! Георги, ширина, Георги! Ширина, чек. Може. На стена! Георги, тръгни! Марко, Георги! Просторо! Ама ей! Просторо! Разпоред, Марко, паси лош! Янев, не гледаше по-дострасен. Дай да избадаме, Янев! Мисли! Дамян, появи се! Антонио! Така! Пробай, Байдо! Пробай! Стигай! Любче! Пас! Така, не бързи, Илия! Айде, Бойчески! Отвори, Любче! Така, сам си! Георги! Браво! Браво, Давид! Антонио, гледай! Може, стигай! Браво! Ама, Лукас! Дай! Ленда! Лукас, само Лукас! Ама, Георги! Ай, по-бързо, ай! Павле, айде като стемне! Павле, тръгни, бе! Чекай ще днес минути. Ой, Дине! Не, после. Не, спрем, вие бърза никщо. Антонио! Бей горе, Хари! Бей горе! Ау, Любче! На место! Тук гледай, Илия! Да, Илия, дай! Не лута, Илия!
Alo! Daj do kraj! Treba mu pomoć, Kari! Bravo, David! Aba Nikola! Evo Rafička! Sam! Antonio, vai, fica, Antonio! Bravo, Ljubče! Topka, gledaj! Bravo! Ajmo, bre! Mora bi malo, Jane! Daj! Aj! Lički teri topkave! Stop! Kari! Stefan! Kari, faz! Obre si, Kari! Stefan, svoj igrač potu. Sim, Jana, final, Jana. Što Nikola? Damjan! Da može? Možeš li? Simi top, kaj! Možeš li? David! Antonio, aj se izdeći. Bravo, David! Do kraj! Stigni! Как наш? Така Илия? Браво, пример, пущай долу. Ден Яне, Петен. Браво, туя, пичо! Евро, Антонио, смири се, бе. Докай, Кари, айде, бе! Оста, търсие! Nosi! Стигай! Nosi ga! Айде, Кари! Браво! Ero sad! Така, Илия, така! Топка, гледай! Otvori mu Konstantin! Zadrži, ne sam plaši! Хари ти силтай, тя взема! Ja ti ga! Neća! Така, браво, Дамян, топка го гледай, само топ! Браво, Яне! Pusti! Oj Tine! Izmena! Tine, odi! Slegova broj 5 iz Legova. Koji broj? 11. 11 iz Legova 5. Čekaj. Odi Tine! Eti, ajde! Konstantin! Egor! Konstantin! Hoć! Hoć! Grenda! Ne odi gore, može se brati! Grenda, crven karton, Grenda! Sudija! Grenda! Sva crven karton, Grenda! Hoćke ga! Evo ne odi gore, može se formiti! Grende! Važe, sva crven karton, važe. Sva crven karton. Grenda! Pa ne je faul, pa je samoubistvo, znaš li? Grenda, su lakto vole, Grenda! Tako je, doj jasno, na sam dajmo. Damjan! Iskan, ej! Grenda, Iskan! Ajde. Grenda!
Misli Grenda! Misli Grenda! Това е цървен картон! Grenda! Ере, ясно. Кацо! Grenda, трябва да учим децата правилно да играт. Grenda! Айде, Кацо! Баки, баки! Габриел, остани пред двата стопера. Горе! Там Люче! Пред двата стопера. Очки, ама що с това са врат се назад? Дай, Люче! Глед! Де да кръв? Ама врат се, бе. Не знам с главата. Оста, бери сирок! Атанаси, качи горе! Па! Па! Кари! Ави! Не се плаши! Не се плаши! Така, хайде! Мате, не съм да оди! Атанаси, ти! Ти, Атанаси! Александър! Помогни, Александър! Търчи, мал! Пас! Пас! Друга, Янев, дай ширина! Ау, Илия! Ау, дай простора напали! Браво, Танаси! Пас, бре! Браво, Фичка! Ай! Антонио, ми стрелвай! Антонио, айде! Антонио! Антонио, айде, бе! Мале, вари, майко! Коста 3 са! Любчай! Дай, Давид! Дай, Давид! Гава! До край! Сам! Коста! Ама айде! Прими я! Дай! Ти чой, бе? Така, Танаси, излевай, Марко, излевай на център! Постави ли? Сам влезе! Дай, пичой му! Пичойте! Марко! Ти си! Пас! Коста, ти извалям, Коста! Коста, сакате се! Она тук игра. Вика Йованек. Дека е Йован? Дека иде? Йован! Така, Антонио! Ау, Фичо! Йован! Те, бре! Павле! Стой там, бе! Стой до 22! Си, бе, Коста, айде! Марко, отвори! Близо, Марко, айде! Айде! Остани там! Антонио, от друга страна, Антонио! Марко, отвори, Любче, елма! Антонио, връцай ни става! Айде, абе, Любче! Бекари! Войчески! Ти, Танаси! Браво, Танаси, до край! Шири! Войчески! Айде! Айде! Браво, Танаси, до край, Танаси! Добре, Танаси! Антонио! Браво, носи, директ! Давид, айде, Давид! Удари, Илия, Давид! Илия, бе! Как се гора? Йован, айде!
Назад малко, Антонио, препърле. Тука, Марко, препърлите. Марко, жена. Ти, Марко. Браво, Марче. Ей! Ajde, Marko, ti zdrava se. Така не шува играчи. Ама така шува. Го гледаш. Ей, горе, Любче. Преп, препърни ги само 30. Ей, Любче, преп. Така, ало, Любче. Грена, почекайте малко. Има футбол да почекате. Има да почекате, не реагира на топ. А може да ще дига. Изкува наистина цел. Давид, горе. Любче, горе излез. Атанаси лево. Фичо, излези, бе! Браво, Янев стесни. Що прекляш? Коста, айде, Коста! Игри, Марко! Така, Антонио, ми трябваш. Така, я го, Антонио, айде! Търси е, Файда, търси е! Докрай, Давид, така! Внимавай! Браво, Танаси! Докрай! Ти, Янев! Носи, Янев! Терито! Янев, пас! Не бръзай, сам се, Танаси! Напред гледай! Носи как? Помини го, майне! Мария, не секо сам! Дигай! Носи! Кути! Къснеш! Вместо Любче ден! Ти е вторе! Внимавай, Антонио, втора! Тук гледай, Янев! Тук гледай! Браво! Не се гледай, Ай! Чекай, го! Сам тенис, пинг-понг. Така не бил съм. Рички. Вземе топ от нега да върни. Да напреднеш нощ. Що гледаш го? Паге на вземете, вземеш шпира, нега да върна тук почекни. Айде, нега. Ау, Любче! Ау, Танаси! Листе! Оди, Рички! Чек. Оди, Рички! Рички! Кари, оди там горе! Кари от сърдието, он тук лево. Ай! Чекай! Бренда, избелайся! Давид! Где? Лез! Шпиц! Кари, по-назад цяла, кари! Ау, Илия! Габи! Друга! Влезе в средин, Габи! Браво, Танаси! Костадин роди, бе! Питерза! Браво, Таси! Пас! Кой ще спи? Не прави роли! Браво, друга! Отвори Любче, горе ме Любче, шпиц, Любче! Любче, кай Любче! Браво, Марко! Абе, Коста! Имаш Марко, айде, Марко! По-бързо, айде, Марко! Отвори Янев! Напред с върха, айде, помини го, айде! Год се дълчи, гол са. Янев, остани са!
Amo Terza. Makari pas. Stopka gledaj. Stopka mu gledaj. Amo Antonio. Така, браво Янев. Pas. Гори! Горе, Любча, може да спи. Миро. Миня горе, удряте. Любче, върти се. Любчай му! Лека, сам. Стигайте. Константин, Тери! Тери, Константин! Матей! Коста скести! Отвори Коста! Ajde! Dobro ti ide, stori, ajde! Evo, kad će da spi? Bravo! Bravo, Kjeta! Udri Ilja napred! Ajde, Aleksandar! Ajmo! Prva reši! Bravo! Ajde sad sve koji igrač tu! Ilja, leđim! Ne smijemo da skreš! Ček sa... Bravo! Ajmo, Antonio! Srce imaš! Ljubče! Ne, ovaj Ljubčić ti vika! Ne porci! Aleksandar! Što ne ga nadaš? Pola sad, ej! Stesti Kari, Antonio, pola sad! Idej! Pogme! A Marko! Marko, gore Marko! Vrca na lijevo! Ne mi ga da ti! Ovo je Terza! Daj Terza! Do kraj! Bravo Jan! Sivušan, čiste! Ajde! Druga! Koni Konstantin! Bravo Antonio! Igraj! Ne brzi Terza, sam se! Pas! Ajde! Kire, gdje bude? Kireva! Druga! Kireva! Bravo Antonio! Kari, pas! Bravo! Simaj Antonio, simaj! Marko na skok! Antonio! Ljubče Marko, ajde! Ile tu igraču, ile! Pogodi igrač! Goran, ajmo! Gore! Kire, kad se gore ve Kire? Su lijevo Fićo! Sami! Kad Sam! su Kira nigdje ga dali? Bravo ti go Vajne! I taj! Bravo Antonio! Centar šut! Bravo Antonio! Koren, ajde! Zoran! Aba odimo, ne sad neki na zata! Marko! Ajde Marko, Ljubče, ajde! Ile može, Ile! Ile trgne! Gore! Bravo! Bravo, ajde Marko! Ostani gore! Janef, Antonio, ajde! Ponazad, Ilija! Ilija, ponazad! Daj! Ja ga naši! Daj! Dobro, evo tu! Evo Nikola! Daj bol! Nikola, ajde! Ajde Nikola, cara. Ljubče! Gabriel, Gabriel! Така! Друга! Танаси! Напред! Удри я, брат! Антонио! Пути! Браво, Любче! Ти Коста! Не бръзай! Така! Отвори Илия!
Peđa! Paš! Ljubče! Prostorujte nas, jaj! Ajmo! Gabi! Bravo, Ljubče! Ej! Evo penale! Grenda unatrag, ne ideš! Mislim je Kjora, pa aj dobro, gledal. Grenda dobro, gledal si. Sai tempo, mal. Втора, ей, втора! Погодочка, падает, базу. Браво, Антонио, ajde, ajde! Ostri gore! Ljubče, gore! Ostri gore, Ljubče! Vrti se, Marko! Jane, vrti se tuka! Tijana, zemlja! Jana, zemlja! Bravo, Kari! Bravo, Kari! Do kraja, Kari! Ajde, Jana! Kiti! Jana, vzima, ajde! Ajde, bre! Ljubče! Ама одите там! Иле! Така! Сам си! Амо, Фичо! Амо, Фичка! Ajde, Bogoće, parada. Остани горе! По-назад, Марко! По-назад! По-назад! Марко! Gleda se možda najviše mogu. Pozdravi se!